Kõige lihtsam viis teada saada, palju mingit artiklit kusagil laos on kasutada laoseis artiklit nimekirja. Selle jaoks ladu laoseis artiklid. Ja avanenud nimekirjas näeme siis ära artiklid, nende koguse, millises laos nad paiknevad, viimase ühikuhinna summa ning ka miinimumkoguse, kui see sidestatud on. Näiteks otsime sellist artikligruppi nagu toru ja siit meil tuleb siis ette, et meil on sellistes kogustes seda toru ja sellistes ladudes. Nüüd on siin olemas ka ladu nimega RAP ehk siis raporteerimise vaheladu, mis on vajalik süsteemi toimimiseks ning siin hoitakse materjali senikaua, kuni siis see toode on valmis saanud, kuhu sisse ta läks. Ehk siis seda ladu ei tasuks vaadata kui saadaval olevat materjali. Seega võib siit selle välja filtreerida ja jääb meile siis ainult saadaval olevad materjalid justkui nähtavale. Ja nii lihtsalt ongi meil pilt ees, palju kusagil laos mingit artiklit meil on.